Acara ini disponsori oleh Pemirsa, panglimbakan kasus virus corona COVID-19 ring Buleleng ring galah ungkuran sampun sayan degdeg. Nanging ring galah ungkuran panglalah kasus COVID-19 mawali nincap, nenten wantah kasus anyar, Satuan Tugas Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng taler nguningayang adiri pasien padem. Kaketus saking press release Satgas Penanganan COVID-19, Koordinator Bidang Data dan Informasi, I Ketut Suarmawan maosang, pawewehan adiri pasien padem puniki rauh saking Kecamatan Seririt. Pasien lanang mayusa 66 warsa puniki sadurungnyane polih katambain ring Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Buleleng ring tanggal 4 Agustus sane lintang. Daweg punika, pasien kauningin madue gejala komorbid massa paru, TB paru, saha hipertensi. Risampun molihang ayahan salami 6 rahina, tim dokter ngejantenang pasien sampun padem ring tanggal 10 Agustus. Tios nguningayang pasien padem, Satgas COVID-19 Buleleng taler nyobiahang pawewehan kasus anyar antuk sia diri, inggihan tigang diri pasien rauh saking Kecamatan Buleleng miwah Kecamatan Sawan. Raris kalih diri pasien rauh saking Kecamatan Seririt, tur adiri rauh saking Kecamatan Grogak. Kauningin taler anutin data pinih ungkur, nenten wenten pasien sane kajantenang kenak. Raris ngenenin indik data bed okupansi rate bor rumah sakit nyinahang persentase makatah 10%. Mudarta Bali Post nguningayang.